Tá tú a géisioach leis na Gaeilge ar Raidió Rí-Rá. Díomh a cairde tasú legam a ghfuil sibh go maith agus go Cuireadh go maith Alswyn anseo agus bhí mé i dtíorcha géirí leirtlah faoin Eagrán atá agin inniu. Rinne mé hain agus Dhúlra ag caint bheo ag Lá Mór na Gaeilge agus tharla sin hartar seachtain go le ó hin. Bhuiine mar ansoltas an lá, bhí sé agrathe ag Baile Cliath le Ghaeilge agus le foireann chunar na Ghaeilge. Lá den sco a bhí ann bhí sé iontoch an méid sin Ghaeilgóirí eáil le teach le chéile arís chunach mar anna chuid daoine nach raibh feic agin na gabhlín na nuas agus táhaid an bhuich do Baile Cliath le Ghaeilge as an deis agus tá súlagainn go mbeidh sibh sult as an gcaint. So díomh ga céine tá rud úntach ag tálinn isteigh phobal tá na Gaeilge tá verticánsa is grúpa iad a hosnaigh ag déanamh chlár gach caicís a ar Raidió Rí-Rá ar an ggéadaoin agus bhín sé mo cuma ar Apple cuma so búlab más mór chuig go burt dus na Gaeilge atá an seo an agus beidh siad ag caint libh. Right, Liv? Díomh, pantáise? Súla gom gúil gach duna go bá, agus gur míle agad Jamie as muid a chur i láthair. Is mis Dhúlra. Agus is mis Alswyn. Agus is burt muid ó na Gaeilge Podchraoladh a bhíon na Craoladh gach caicís mar dúirt Jamie ar Raidió Rí-Rá agus ionach an deis í seo dúin le leirs bio. Seo mo chéad Podchraoladh bio an atá sa ruidir nó seo hana nach néirne. Go dtír thosaí mar leirmuid faoi beidir cúlra an Podchraoladh, so podcast, atá agin le Raidió Rí-Rá, agus thosaí mar nar bhí na dín glasáilte, nar bhí na lockdowns ar siúil, mar tá grúpa cairde agin agus bhí mar gurí rudig an spríal a dhéanamh trí Ghaeilge, agus mar sin tá muidne i dtaithí ar leirtain na chéile ar riomhra. Tá sé aisteach daoine about ar gcóir. An aisteach ar fad. Ach tá sé an deas ar fad agus bhí mar agsúil go mór leis agus tá muid an buíoch de Baile Cliath le Ghaeilge agus Lá Mór na Ghaeilge as ceist chur airinn a bheith an seoniu. Ach tá Podchraoladh beoháin daint agin roimh ach tá seo ar státe mór agus anna chu daoine timpeall agus tá sé agsúil go mór leis. Well, lá álan atá anar deire bhí sé ag brosí ar nóí níos luútha ach tá cuma ar an scéil beidir go bheasú an lá. So bhuiis le dia. Lá ionach atá siúd hana féin an seo neart éachtaí neart ceol, neart beer fáil, neart seaán agsúla le Harry Gaeilge an scó ar fáil. Céirtí an rud is mó lena bhfuil tú agsúil. Dearan go méid sú le scanal a bhaid ag seint sé níos brelam sa scanal tá siad ionach ar fad. Céir fés a Dhúlra, céir tá tú súla? Déantóin leat. Well, hatan an chaint níos luúthe faoin bubble LEDT go mór lom agus overspéise domsa atá an nóí margheall gurba sligeach dom ar nóí gapar a thorlis sligeach le déanaí bhí se an cruú ar fad ach bhí caint ionach ar siúil hatan sin go mórlinn ar lom hí na híáinteí go hénta ar fad agus am agsúil go mór le scanal chuma is ceoltóir tradition mé China Managel agus ar nóid tá agsúil go mór lei sin margheallar sin agus leúpla chéimí an beidir ag an ggéalaí níos déanaí. Idir rud. Seans go le róid beidir faoin cúlar tá agin leis an Ghaeilge, mar níor tóga le Ghaeilge an bhfuil. No, níor tóga. Agus seans go le róid beag ganí fao sin mata tígurí rá faoi céim fá go bhfuil an Ghaeilge agus buní so, you know, so mar dúir mar tá 8 agin sa Ghaeilge agus bíon trúir difriúil ar gach Podchraoladh, tá cúlar difriúil ag gachtainna agin ó thaobh na Gaeilge Ryan agin draslíamar ar, well, furhar agin draslíamar ar scoil le bhéile, Ryan agin san éilteach dúin, sa muis go léir teach go chúlar éagsúil agus domsa go pásanta bhí an tá margheall gurás mé níos i dteo lenará béim óhhar chutha ar an Ghaeilge margheall ar maiadó a bheith ina múntra Ghaeilge agus bhí mó amó ina múntra bonscoil chuma, so ar thaobh mórthir bhí annach chuid Ghaeilge an cénach
nóir tógu mé le Gaeilge bhí mé an Gaeilge chlóstal go mion minic agus gur mí agad máma sin si an seo. But I Mammy Bridge ach an rud nó ní ra deisna agam agus mé fás níos trí Gaeilge cosú leis na cíine tá daoine mar hampla Lá Cliath, tá méid múna réil choláiste faoi láthair agus tháinig mé cúpla dalta ómascol iontoch timpeall liú agus bhín sé iontoch iad a chlóiste le gléir Gaeilge las muid an scol chumá le nóí arscol agus an mós agus mar sinse ach tá imimetí ar siúil trí Gaeilge do chuoine ógan éis nach ra agamsa so drastal mé ar bhanscoil lán bhéirle, drastal mé ar bhanscoil lán bhéirle, thuí mé go dtí choláiste saoirí, le choláiste na bhín agus le choláiste chamis, bin an tain fág ra Gaeilge agus an fágar a méid dul nó le bheithfíornach don chraach seachas na Gaeilge, bhíos an grab spéis agam agus gur spéis ag mháthir sa teanga agus go méid sé tiltnach mé a heola an ach níor hiag mé riomh an buntáistí a thorach se sin dom ó hebh cuasaí éideachais ach ó hebh cuasaí sóisialta chuma agus ó hebh má éonúlacht tain chuma agus mé héin ahrú go buinte ar nóí Dhúlra an tanam atá arm náidir an bríomhhaine leis nó nature bmhigh mé agus mé fáiste gur anam ceochtach a bhí an gur chrochi sé Jackachtaí dom, bhí mé cinnal feargach nach gur anam ní siimplí arm ach inis móhíam gur tháinig mé níúlacht de réir céile le manam mar sin de. So fuair mé an Ghaeilge margheall ar chósaí Gaeltachta an sin agus mé ar scoil ní ra aine eile cópáisianta sin faoin Ghaeilge. Cúpla duine a drastal ar chósaí saoirí chumá ach bhí sé weagnach ar scoil. Bhí weagnach arm a gcónaí agus mé ar scoil ag glúir deisna le Gaeilge leirt an tain deis fuair mé gcónaí nó Gaeilge leirt le maiadal nó le mó búntaí. Agus ní ra aine eile ó timpeall a leabhar Gaeilge lom. So rud an weagnach a bhí an domsa ach sin an fá ghfuil mé cósásta bheith Lá Cliath agus go bhheicem na deisna aontacha atá rih chuoine óganis. Lena saol a bharachtáil tar Ghaeilge. So is gur bééis sin cinnal bun agus bór an scéil fumsa agus na Ghaeilge ó hebh cuasaí scoileide agus rinne staidir ar nóí. Ceirt fú fin. Dearan go bhfuil roinnt cosúlachtaí idir dó scéil agus mó scéil ó hebh an teangada mar ní léon Ghaeilge ag hisismothirí le Ghaeilge be bhí spéis ag mo bhámó sa teanga ach drasta mé ar scoil na beirle freisin agus ní ra deis agam freistal ar réalscoil agus mar sin bhí mé go bra ní raibh caiid an comhaontach sin agam ní raibh mé cosúla an caiid an atá agam inis ní raibh mé mar sin an éoncur agus cosú leatsa thosa méid ó go chláisteigh saoirigh agus mé mar géigor agus sin a dachar go héal mar duna céad ó hiic mé gur teanga beo a bhí ann agus atá intí agus for mé cargus mar geall ar freisin. So don céadú chur mé cinál an Ghaeilge agus carde le chéile im agna agus is mar geall ar na chláistí saoirigh go fuair mé an cinál dear an gachaine é ach an grád an teanga agus mar geall ar sin thosaigh mé bun céim sa Ghaeilge in Oscail Bhanúd agus casmar lena chéile in Oscail Bhanúd agus bhí sé sin iontoch bhí mar buinteach leis le cúlacht colm ciile an sin agus is muna is agah sna hallscoil na éagsúla bíon common ann so bíon Irish Society sound agus bailíonn daoine le chéile le Ghaeilge leirt. So sa ggóir na mic-léinn agus sé an spruch ná imachtaí spéisiúla agus spríúla a agrú don na mic-léinn iad hain agus bhí muidne ar an gcuiste ag agrú imachtaí agus taithí den sco a bhí ann. An rud a bar ar mé héil camera. Bhí sé iontoch agus chorthug sé an méid sin deisna dúing freisin. Sin an fágóil me an seo le bheith fearnach. Gotíir ché. Roinnt daoine déanaan siad saidir Ghaeilge, bíonn siad mar chuid den saolas acu roinnt daoine déanaan siad idirchas trí Ghaeilge agus is chuid amháin é sin den saol agus is iontoch an rud é sin ach bhí antá ar an mar tháinig mar an éidireacht an rud nach fecin gachtainine agus deisitá nach dapiíon gachtainine gur féidir le a héil sóisialta a bharachtáil trí Ghaeilge. Roinnt daoine ní bhíonn siad á éiri sin go bra. Idirchas trí Ghaeilge a bheith múna trí Ghaeilge mar sin de go bra. Cuid amháin sin saol ach hapí mar an chéad céim eile. Agus chaspóin sé sin dúin
grammar an na chudna eile dar saoil ar nós bheith dul má a bheith ag dul gur cafe tar Gaeilge. Níor bheith teanga an seomar ranga a bhí an a bháin ach teanga or saoil sóisialta agus martá sin is. So murch an cuman Gaeilge sin, an cuman Gaeilge ionach sin chuúla chun ciile ní dóilm go mé me sin seo. Tá an ceart agus is mar gal go bhfuil nasc sóisialta agan leis an teanga freisin. Tá muid buinte leis an méid sin rudaí i Baile líanais, gus tá pobl ionach Gaeilge i Baile Cliath. Tá mis sé buinte leis le club an conarthe agus bíon imachtaí a agur agin go réalte. Tá sé ionach go bhfuil spás agin gur féidir linn imachtaí a chur siúil ann. Ba imachta agin ar an gahar lá déag mé bealna mar hampla ba kosher féile saoirigh agin agus ba sin gohínta gur fád. Agus is le héidir rudaí is féidir linne a bheith buinteach le rudaí mar seo mar gealgóil pobl Gaeilge cóláidir sin in Baile Cliath. Agus an rud ná orintanta fiú agus mé ag múna in nuil choláiste bhí sé eiste domsa tosnú ag múna in nuil choláiste am lína tuis nó rastal mé ar chuil choláiste mé héin, bhí meag múna le gáh lína nús, is scoil le Lá Bhéarla, an scoil ar rastal mé héin ar hí agus bíonnta go deise sin freisin mar bhí sé jazz dul arás agus é róla daltaí, you know what, is teanga bheo agus rud bhána bhí an a bheith ag múna Gaeilge ord level do chuoine ar spéisiach go puinte áil nó cuasa ar le áil ar nós cuasa bunbhún seirte agus an riachtain is teanga sin nó an kind of an necessity sin a bheith an Gaeilge bheith agad le bheith i bost áirithe nó mar dúirs me le puinte áil. Tá sé sin an, bhí daoine an a ra spéisiach is teanga dúir bheith ag freastal ar choláisí saoirí. Rud bhána bhí an a bheith ag múna Gaeilge ord level ach a bheith ag múna Gaeilge don teasta sóisiach ag an gná level. Níor hiic siad an éoncur gur teanga bheo bhí an. Cén fág go gapach siad gur teanga bheo bhí an mar a daspánach, mar a bur daspán hí dóibh gur teanga bheo tá hin si. Agus an rud ná tá sé an Jackar agus cóníart ag geantar nach ceantar Gaeilge tá an leis sin a haspáint agus bíonn sé orintanta détárá go míonn sé tarsúil. Bhí mé tréachta a bheith á chur chun cin láine le mé scrista ach buí. Buú ag go hilas go thomlan. Ach an rud ná bhí an táarm go raibh mé an dóla bhaile ag mo scoil héin. Agus a rála daltaí, do you know what, tá sí beo. Dá bheiceh Dhúlra agus í 7 mlína déagdíis mé agus na deiseanna tá agam inis agus na deiseanna a bhí agam san ollscoil. Bhíon ar bhain na muice bhíon ag súil go mór leis an todhchaí. Bhí mé ag súil go méid na rudaí sin an ach ní raibh go méich. Tháinig mé rudaí ag sna nuachtáin, tháinig mé cúpla rud ar Instagram. Ach ní raibh an Ghaeilge cófeáil, le rinne mé an áirteist 6 bliain ó hin. Ní sé cófáil, well, beag nach 7 bliain ó hin. Ní arna mé cófáil sin wein ach an rud ná tá cuasaí airthe an méid sin. Ach fiú agus mé ag múna is scóil lán Ghaeilge orintanta bí an airt fós an trid sin dhéanamh le taspáint go bhfuil si beo, go bhfuil deiseanna an, ach tá na deiseanna an, tá si bhíh ag tapú na deise sin ar nó mar tá si bhíh imimecht trí Gaeilge ach just tá mé cósásta chu sin mar rud nach raibh agam. Go dtír tá ar on gur féidir linn ar do gine nach raibh Gaeilge aga ó Baile go raibh mar an cinál tompú ar saoil trí Gaeilge agus go raibh na deisna agin le saoil trí Gaeilge a bheith agin. I think go raibh an rud is mótá buinte amach agin ná í úsáid go léithúil tá coinní airne lena chéile agus mar sin is féidir lena Gaeilge leir lena chéile an tám ar fád. Agus mar sin níl orm go puinte Baile leiris mar like mBaile tá mé ag leata in Ghaeilge tá mé déana cuasa trí Ghaeilge san óscoil inis so tá mé leir Ghaeilge an sin le mo chuirde lear an Ghaeilge lo so an tain drama lear an Baile lo ná ma hisismóirí ma hisismóirí bota agus so seachas sin Cén fóg go méid Baile ag seastal? No, ní bheith an éoncur. Ná leir Baile níos mó níl si seastal fógra paibli. Fá ré leis Baile má siúir dana. So mar sin bhí támuid an ann trí Gaeilge bheith agin leis an saoil sóisialta atá agin ach freisin leis an saoil ibre atá agin. So bhil tú gurí leir spéidir beag an indíos faoi bheith mar múntóir Gaeilge chláiste agus an sin leróime faoi mo haithí
ag obair trí Gaeilge. Gdíoch, well, bí an daoine orintanta sáile mar hampla léigech má cloistin siad, tá tú dúnmh staidir an Ghaeilge ó ionach baitú a bhúnseir, and I was like, well, tá deisna eile ar fáil a céir in a méid moonshort. Oops. Agus múntar den scoú. Gur mí mal. Gin mbuíochas. But, I know, like, it's brawl am a fuss. Hansil am a bheith múna trú Baile, is taid eile tá achas brawl am a bheith ag múna trú Ghaeilge. Níl si códifriúil sin ar nó bhaint mar tá tú fós is fós sealbhú teanga tá nó language acquisition is cum a cén level atá agat i gcónaí a scoil ná Baile bíon level agsúlós de chuir a scoil ná Ghaeilge comá bíon level agsúlós de chuir. So an rud is mó hatnaíon lamsa nó a bheith an like tá mar an ggéine is tá tú an taon drama leirúm Baile lo nó Machlan agus leirúm beaggan in Ghaeilge lo nó bíon sé is sé sa chóra fiúm man míon Ghaeilge ó leir teagan. Bhín atmosfér Gaeilge go mé sin an rud a germ. Marhealar an ggheol agus gachart na sin, agus mé ag imimecht í ceol bín an chuid rudí dótheangacha an. Ach an rud nó a bheith ag leirt na Ghaeilge ó bháidin go híthe a bheith ag teachta Baile ag leirt Ghaeilge leatsa mar hampla mar dúirt tú ag dul amach an conra ag leirt Ghaeilge like an rud a dúirt mé le mo chaltaí an bhléin caite is scoil an Baile ná ní higann sibh. Agus muidig dul amach ag raibhna cén festas nó cén outfit chuir majourn, ag raibhna cén tan atá níos fearr, Coco Brown nó Bondi Sands nó mar sinse, ag raibhna uair smidge, ag play inside ghosts. Gaeilge tá ach níor hiic siad. But so sin an rud is mó a hatnaíon lom nó a bheith leirt na Gaeilge ó bháidin cithia ag ar nóí le scoilóirí ach leis an bhór an comá agus tá fuair an ionach i mo scoil is scoil gin scoil atá in si gach scoil ar Iberbe in si go dtí seo agus mé nua golóir ar má thuras múnseoirta is óca tá mé gafa leir fád agus a rudí difriúla fuhu goléir ach is privilege a bheith le bheith ná a bheith ag obair trí Ghaeilge, a bheith ag sprágad daoine le Ghaeilge a leiris agus a bheith cothú na Ghaeilge i meascaoin agus socha. Agus tá obair an difriúlar bon agus ar bhí obair an difriúlar bon agus tú ag obair go dtí seo. Dúireach, so le má bhí tá buncéim agam sa Ghaeilge agus in níos sin thosaigh mé obair le agriochtaí Ghaeilge, so grúpaí Ghaeilge a churn an teanga chun cín i bailí éagsúla. So mar hampla chunar na Ghaeilge atá mar chuid den Eagrán ar an lá seo. Bhí mé obair lofra tamil, bhí mé obair leis an scéim Gaelbhráiseach, so bhíon roimh scolanna ag déanana Gaelbhráiseach fáin siad braseach, so fáin siad flag. Tuisú le green flag, so má churn siad béim ar an Ghaeilge leabhartha sa scoil fáin siad brateach jazz. Gaelbhráiseach tá ann ag léirú go bhfuil an ceann acu ar an teangas sa scoil sin, agus bhí mé ag obair le first na Ghaeilge freisin, so tá ní raibh aon post agam trí Baile, ní lis agam conas rifost a cheola i Baile. Tá má héal Iber fád cata agam trí Ghaeilge, agus tá mé arás ar an ollscoil inis ag déanamh mástrucht le níos má taitheáil ar an astraán agus ruí mar sin. Tá mé có buich tá airgid i mó fóca mar geall go bhfuil an Ghaeilge agam, mar is é sin a thug na postna atá agam dom. Agus bhí an táarm nar thosaigh bé ag obair le conar na Ghaeilge bhí bliain na Ghaeilge ann, so gá bhíad a thugtaigh 2018 bhí bliain na Ghaeilge ann, agus bhí rudí iontacar siúil an bliain sin freisin. So an bliain sin bhí mé i teach an ordmhéire, ag leirt leis an ordmhéir, cos bhí ihe grad mar siúlan sin, cos mé leis an uachtarán, so bhí mis sin agus na Madrí tá ar uachtarán úsil siad RIP. Agus so bhí deis agam dul go or san uachtarán agus cosa leis an uachtarán é hain, agus bhí mé i teach an ambassador Americanach freisin, so cos mé leis an American ambassador, agus bhí sé sin ar fád mar geall ar an post bhí agam. Bhí mis ag obair le ollscoileanna le cumann Gaeilge timpeall na tíre. EP bhí mar ag an féile ceola electric picnic. Marianna an Ghaeilge. Marianna an Ghaeilge. Agus tá láthair campála Gaeltachta agus ba arís maitham. Nuair a freistíonn tú ar electric picnic tá spás ann agus tú a campáil
is féidir leat a bheith ag láthair campála nuair tá daoine ag leir le Ghaeilge amháin lena chéile. Agus bíonn sé bhád níos glunne ná na cí eile agus a bhád níos ciúna. A bhád níos deise ná na cí eile. Bhullinn go láidir é ó thaobh na Ghaeilge agus ó thaobh Glanchcánta. ó thaobh Glanchcánta. So sin rud eile agus bhí deis a gin dul agus na daoine mór sinna eáil agus bhí mar ag obair ag an bhéile sin. So sin roint rudaí roint deis na fórmuid mar Lis na beag dina rudaí atá déanta agan, cos an rud ná cuile yes a fórmé go dtí seo ná seachas ó thaobh an ceolge. Is margheall ar an Ghaeilge agam roint deis na ceol a fórmé, is margheall ar an Ghaeilge fórmé iad chomá. Gan éon cháilíocht fórmé taithí a bheith ag chur cuasaí a láthir do fleadh ceol na hhéireann, well, Fleadfest bhíar siúd leis go glúin an tairí. Agus ní léon cáilíocht sna agam ag bhíos ag na daoine sa bhaile gráspéis agam sna meán margheall ar na Ghaeilge agus gacan sin agus grá Ghaeilge agus Baile an. An rud ná ní dóilm go méid post ar go méid deis mar sin fáid agam marach an Ghaeilge bheith am. Agus an rud ná ceapan daoine now ar nóí tá sibh an seo, tá sibh dearfach ina le buas le díhfuil tasúlam. Ach an rud ná daoine orthe an sin bíonn siad fós a grá gur curmú agad atá in si agus nach fiúí agus ó sure tá 5 minút na services láinte go mór mhail tá na mílte faiban an agus mar méic in éisteocht sa Ghaeilge ní bhéic na listí feitheamh an sa HSC nó cibé. Ach an rud ná ar nóí ná éisló ach an ghuilann si sinart agus suúd Ghaeilge gur bíonn tú scriste i ggéisteach le rudaí ar nó sin, so bíonn sé go hintach an dearfachas eáil agus de aine bhfuil páistí acu de aon duine óg ná smaoinnig ar an Ghaeilge amháin mar cheangan na scoile. nó teangan na hallscoile. Ná smaoinnig ar scrúdathe amháin tá níos mó in nán dit mátá Ghaeilge agat. Tá sé tábhachtach do Ghaeilge héin a chealbhú, tá sé tábhachtach i gcónaí i mórthairmse a bheith ag géirí fiabhas déansáis chuir tá muid fós ag fólam cé gohfuil mé cálathe marún seir ar nóí níl mo chud Ghaeilge farfa, níl Ghaeilge aine farfa. Bí me se gcónaí i géirí or Ghaeilge héine ausú ach tá bailí orthe leis sin dhéanamh, is féidir le cuasa dhéanamh, nó is féidir le dul an má agus í a labhairt. An bailachas fearr les nás chuir de chuid Ghaeilge. Ach an rud ná ní rud le fólam atá an i gcónaí agus ná lig donna héisirs tú chuir síos, mar sin rud a chuilearm go mór ná an dúltachas i le na Ghaeilge. Tá stuff iontach in an dit agus do de fáistí mátá Ghaeilge acu. You know, agus ní hamháin cuasaí idirchas, deisna idirchas táin, you know, an istóg an éidireacht le hardpointí all, no an éidireacht le bunún shortí anmh nó cébé. Ar nóí, níl me grá go míon daoine ag smaoinmh sa bhealach sin amháin ach bíon. Yeah, bíon round. Ní dúilm go méid céine an seo ag smaoinmh ar nó sin tuis go bhfuil se bheith ócáid so sóisialta trí Ghaeilge. Ach an rud ná ó thaobh a bheith sást sa saoil, ó thaobh a bheith cinál ó thaobh sóisialachas a dhéanamh trí Ghaeilge agus a bheith tú hain. Bhí cáintínteach níos luúthe faoin bobal LADT agus faoin bobal LADT leis an Ghaeilge agus mar sin de agus ar nóí is sa bás sa bháilte I pobl na Ghaeilge ar pobl na Ghaeilge go pointe de aon den a bhfuil Ghaeilge acu. Móhiam níos méhéin trí Ghaeilge ná mar bhóhiam trí bhéirle. Dearan ghfuil tú mar ggéine. Tá mé lá sin go ddíireach agus an pointe bhí rán sin í úsáid í a labhairt is seód í an Ghaeilge agus sin rud a bhéin i ggurí rála gachéine má tá tú in an Ghaeilge go chóirta dó fáistí, it's a gift. Agus is seód iontachaí agus tá mé cósáasta gur thug cé nach raibh Ghaeilge ag mo hisisiomthirí cheol siad go choláiste saoirigh mé agus thug siad an seót in domsa. Agus eibríonn sé fecinn tú anna chuid gearan ó Ghaeilgóirí comá, just gonna say it, fecinn tú gearan ó Ghaeilgóirí ar na meán. Ag rá nach naibríonn an Ghaeilgeas. Ag rá nach naibríonn na choláiste saoirí nó ag maga
faoi hathí Gaeilge agsúla. Mátá tú ar nó sin, agus có dúltach sin I le daoine atá fólam. Níl áit I bobbal na Gaeilge I mórm sin thar bheith conspóideach. Ach an rud ná dearfchas ar nóí bí me sciléir agsúl le caidion a bheith agan nó timpeall arn. Is brálums na Gaeilge a bheith I más Gaeilge bhfuil Gaeilge níos fearr acu nó martá agamsa mar fólim mé an mothú. Ach an rud ná tá anna chuid dúltachas an sin fiú ó Gaeilge agus ó phobal na Gaeilge ag teachtú ó héhanna agsúla. So ná bíoch lághvis na gairt fiú más tiismthorthú atá Geneviíochta de fáisteochta na Gaeilge bíon blonid I coffee bhí an seo níos luúthe ag leabhar fi go minic agus ag rá ó leabhar má fáistí Baile arás dúir dearn mháam sin faoi maiadó rinne sé ar múntra Gaeilge bhí anam rinne sé iirecht Gaeilge leabhart leo ar fád agus is dócha gur bí mháam an taintin a leabhar Gaeilge arás leis agus cloisian tú sin orintanta ó hismóir atá géirí páisteochta le Gaeilge nó ó bhúntra atá gobar in airnal an Ghaeilge cuine gurh ba sé fiúntaach nó bíoh lághvis na gurh. Bhí puint an nar leróch maiad Gaeilge lom and I was like, oh, agus lerón Baile arás ach an sin an lá a thosaigh an céad lá ar tháinig mé arás ó choláiste bé sin an bé sin an céad ó a thosa mé ag leir Gaeilge gearach le méadach níor leabhar mé Baile leis a rééis go dtí lábháis in sin. Ibroí sé lenigí urbh nó bíoch lághvis na curb ar nó más duine ócú agus tú extracail le a chaid an hain. Bhí muid goléir bhím se féin bín lághvis na curb agus mé ag léamh leabhar nó agus mé ag smaoinmh ar an Ghaeilge a détaí í bheith am nachhfuil am. Ach an rud ná is tridí comid an trid sin average ach baisí fiúntaach tá sí fiúntaach agus sorry rant all war passion an sin but Gaeilge. Is sin an rud má agan sibh an lá inniu le aon rud just bígaí I cuimhnú ar na rudaí atá ráta agad an sin ná bíag leach mis na ferbh is féidir I buin trí le úsáid an méid atá agat. Úsáid cabbé Gaeilge atá agat. Is cuma léon cén caid an tágat ach úsáid an méid atá agad hain le a chairde sa siopa ar an mos. Tá uirinn, tá sé mar dúgus uirinn cinál í scapar mar Ghaeilge bhfuil sé agan agus tá muidir gur daoine eile spreaga leis an teanga bheith acu freisin agus tásúlagan leis an Podchraoladh agan ar Raidió Rí-Rá gomíiste sin ag spreaga daoine óga freisin mar ní bhíon muid ag play an Ghaeilge ar an Podchraoladh. No, ní bhí leirn muid fao sin. Tá muid leir fao aon or le seachas an teanga. Like Ryan should stuff to play agan. Beidir go image list sin agus bhfuil muid cloiste agah tá muid ar fáil ar Raidió Rí-Rá ar Spotify, Apple Podcasts mar sin bíonn sé éadrom golóir bí muid ag play mar dúirt mé tan smidja Madri sin má arnal agus rudí níostóir chumá fin chórim sláánse mearláánse frégan ar 9 man cuasaí ratha ceirtáir siúil sa dain ag an am sin taistal rudí éadrom mar dúirt mé tá muid díirithe ar chuoine óga really na déanacha go dtí well ará is so ará Tá muid cinál díirithe ar chuoine ar thuéis linn. Sinné ní bhíon éon rud á Phléigh a bhíon róthrom a bhíon méúnach nó in rud mar sin cluismid ó chuoine a daithníonn siló a bheith géisteach le rud ag an éadrann tar Ghaeilge. Agus bhíonn sin mar over mór bróid dúin é sin na cloisteil. Sa dearan le ní raibh sin mar sproc agan an sproc a bhí agan nó teat a bheith agan. Go díreach, bhí mar leithas a golóir mar bhí muidna gurí spás le cinál rudí I dhéanamh lena chéile agus alma caithmh lena chéile agus tá antá ar in go raibh Raidió Rí-Rá sásta cruúlinn agus éarrá ach sin é tásúlagan go mbeidh deis agus féidir éisteach linn amach an seo agus Mericross go maiid ag ócádaí eile cosúla seo sa taucií. Tá mu John bhí gas an deis Mericon gur bíd gur muidena na Gaeilge agus
is fiidir live muid amsúr na meán sóisialta, is fiidir live muid a hagol in éon rud na meán Instagram, Facebook, Twitter, mar sin de, agus siúl trachfort thugan, más málinn, siúl riomh thugan. Is bralinn rudí mar sinna clistáil ó líní. Gidíir. Tásúlgainn gur buin sibh solt as seo agus an bhfuil éon ceist agad, actually, beidir gur rud má sin. Ein ceist, ein tuam. Sure, knows mar rangna. Oh, ceist. Dearing am ratan sé tuigem ceirtá rágus agus má tá aithná go mar dunéigen atá gobar siopar le Ghaeilge, tá mé bras as do Ghaeilge leir le ar nóí. Tá listí ar fáil ar le héad de peg.ie a deir an leis cáthá sin bhfuil Ghaeilgóirí ag obair. Mar hampla Murphy's Ice Cream a bhí siad ag obair anna chuid le Baile Cliath le Ghaeilge agus tá roint do chuid fearne tá Ghaeilge acu agus tá siad sásta leir le daoine as Ghaeilge. Rud ag an eile agus ceap gan éanaon dí dermaidir sin mar gael go mín siad ag roint daoine an fáine, cát do fáine. Rud banúsach. Má tá sé sin airt agus impíam ar Ghaeilgóirí mar uint I think gan éanaon daoine dermaid é a chahabh. Cá é sin mar sin an cótha a haspáin gúil Ghaeilge agus. Agus ní Má ag go mise fáine ar duine ag an eile, tá mé bras as do Ghaeilge leir le. Mar roint an mBaile Cliath tá aithná go mar roint daoine hena féin agus tá mé just a casa le mo chuirde ach muna bhfuil aithná go mar duine agus má tá gansaí acu le Ghaeilge scríofa ar nó an fáine arthú nó gramán nó aon rud i leit a spáint tá málaí tóst gur féidir leis a glenach le Ghaeilge scríofa ar a le héad sin. Sin tá spáiste sin do dhaoine eile gúil Ghaeilge agus. Ach ar an mos mar hampla, bhíon mis brasásta deir an mis díagait sláán leis an tamáí bus. Curm cinál amach an sin é. Rud an bhanúsach atá ach rud an dúntaach tá. Rud eile dhéanamid nó ar nóí tá cónaí ar lena chéile. Bí muid léirt Ghaeilge agus muid ag do bhín si anúsáid agus muid i gur léirt faoi chuine. Mátá go ar nóí tu an gacha éis sin. Ach má bhíimeid ar an bus ar an mos thuirla si dún or bháin bhí mar déanamh sipadúirte ihe luúin ag an bhímar tréte agus bhímar in aldaí agus bhíon bhirt gan léirt Ghaeilge na chéile agus chatain ag an timpeall agus an ní ra Ghaeilge aici ó dúirtí an si bh léirt Ghaeilge tá an she's like Jesus Dear, thula mé daoine óga á leirt mar sin riomh agus an rud dúir nó. Yeah, it's teanga bheoí. And she's like, do réire. And we're like, yes, it's teanga bheoí. Yeah. Hosí an rud a chosí an chora nó muid a bheith ag leirt Ghaeilge na chéile. So agus tá sé tarlathe domsa chomá in áisna eile I mílan agus go tóbain ompion duine ag an ar an Ghaeilge. So is rud éasca é sin nó Ghaeilge leirt le den ag an eile. Ní bhéchas go cé acu ó eile an Ghaeilge. Tá sé anjacar ar nóí dolas te ag Augustlan nó mar dúirtú chun cheistreagart. Agus díra an chora ó hosnú. Tá sé anjacar. Bhrála a bheith communíach sin níl méid an buinte seo ach an rud is banúsí nó ar nóí í úsáid a bheith agsúil go méid Ghaeilge daoine. Tá neart Ghaeilge Baile Cliath. Tá bhád níos mó Ghaeilge Baile Cliath nó martá in glór áisna. Ní bhéh an cé bhfuil neart Ghaeilge I móthail is ligach. Ní le mén sin Ghaeilge is ligach. Ach ní dóilm gúil sé aisteach go Baile Cliath. Duine amsú le Ghaeilge nó duine ar rastal siad ar scóil an Ghaeilge agus ligach ní rodéis sin le bheith fearnach. Cé bhfuil Ghaeilge an, níar cultúr an, ní róir sin. So, a bheith ag cathab stuff Ghaeilge. Sin an mola bheith agad. Yeah, ceapa mé mar is cótha a léironn gúil an teanga agus tá súla gom de réir chéile go háirthe le héad Baile Cliath le Ghaeilge go maiid siad ag obair le gnóthaí éagsúla le iarr arthú an teanga I úsáid sa siopa sa Coguslinn ar an mos agus le héad de grúpaí. So má hosímuid ar fád ag obair lena chéile is féidir linn cinál atmosfér níos goéilí a chluthú. Agus brahan sé ar do cheantar freisin mar hampla an taolach nó clúndachan tá anna chuid Ghaeilge an sin. So brahan sé beidir ar do cheantar sa agus mas féidir leatsa rudig an a hosú I do cheantar go méid an Ghaeilge timpeall an sin. Gur míle maigad as Malín ceiste le gin trí bhéile nó trí Ghaeilge. Má mar nós múntúir éis. Múntúir sans. Níl?
Well, gur míle mágah as a bheith ag éisteachlinn bud mar ansult as sin agus tá súlagan go mimpa sult as an chud eile den lá. Gur mágah. Seanna gur míle mágah pluis an macarena trí Ghaeilge seo or gcóthaile fógal.